Karena nayari na yung gurta mulia menjemil patumtum tato waktu insyaallah ta'ala. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'in fi umuri dunya wad din. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Abadu, assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Jadi naisab kita niyo ha waktu na to ini, waktu sa halga-halga, halga pa Allah subhanahu wa ta'ala, na sabay natutod siya halgaan, labi rin singkumala, karna ini katantang amunain, mahinang nato, dundang panon insyaallah ta'ala dahil di gumini sampai paadlaw ka na kana. Waktu ini ada yang guru mulia di may kato katumtum di na magpalugay tukbal ko siya kato tanyo wairun na rukayng det kan Sheikh Abdul Nasir Abdul Rahman wal yatafaddal siyadatuhu mashkura. Ini. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nashkuruh الذي أنعم علينا بنعمة كثيرة ظاهرة وباطنة له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه وتمسك بدعوته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. ثم أما بعد قال الله سبحانه وتعالى قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. السلام عليكم ورحمة الله wabarakatuh.
Maulirain dito mga kakasisin Allahu Ta'ala tiranan. Yari na isab kami ha kabiaksahan. Humatud ganap pangadjian. Amin masi-masi pakitan niwa pangadjian kablal iftar. In pangadjian hiatud namo maun pahadarat sing kamu. Ayat panagnaa na suratul mu'minun. Paayat ikahang po tagisa. Di ayat ini mga kakasisin Allahu Ta'ala kakuyaran ng mga bariman usugiwan bariman babai at tiap-tiap bulan aula-aula kakuyaran bulan Ramadan. May taiyad to mga anak apo sabab magkarunahan kita niyo pamulansang awat supaya kita niyo tibutan asal-asal damat tibut magduruhunin tibut magtag-ipon pa Allah subhanahu wa ta'ala halaw man sin Ramadan dum iban sinadlaw. Di ayat ini sifat si mga bariman usog iban bariman babae nag-ammal sila in-aammalan paammalan kanila sin Allah subhanahu wa ta'ala iagad nila hakabuhi nila iagad man nila hakabuhi nila nagparuntungan sila tiyo karayawan di adunya. Nagparuntungan sila sa taud-taud karayawan hadlawan na kana. Mga anak ka po, magkagunahan kita niyo sisinguran. Dahil nga mga sisinguran, pasinguran ka, tutan niyo si mahasut si mahatinggi, Allah subhanahu wa ta'ala amo na yung sifat nila ini. Sabab karena sa taud-taud manusia hajaman na to ini naglamuray im muslimin im mu'minin iwan si mga sila daruhaka pa Allah subhanahu wa ta'ala. Ulong sinallahu subhanahu wa ta'ala kanila yanugharaan sila karayawan sindum iwan adlaw habang maan kawaun nila upihan nila akatan daakan kanila sinallahu ta'ala iwan hakatan liangan kanila si mahasud si mahatinggi Allah subhanahu wa ta'ala. Taingukan taniyo mga anak apo in parman sintuhan hayat ini hasuratul mu'minun. Qad aflahal mu'minun. Parman si mahasud si mahatinggi sa bunal-bunal tuod nagparuntungan hakatan marayaw in bariman usog iwan bariman babae. Himma na sin nagparuntungan nagkasanyangan sila hakabuhi iwan nagkasanyangan sila hakarap kamatay. Damik kayan, nagkasila sa sila hakabuhi, nara nila sambil pakamatay. May tayad to sila nagparuntungan, hakabuhi iwan nakamatay, sabab sin iarad nila
in pag-iman atulan sin pagtuhan antara sin ipon iwan tag-ipon. Biya dining kari nila miyakad. Iyakad nila in hindo sin Allahu Ta'ala panabi nila parasul nila piyagtaatan nila yadto. Iyakad nila man imbihad turagbus al-amiluna biahkamihi wa syar'i. Iyammalan nila sa lugay nila buhi. Indaakan sin Allahu Ta'ala, in syara' sin Allahu Ta'ala, in hukuman sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala kanila. Hakatan bulan aula-aula na habulan Ramadan biya simbiha unyari kita niyo halauman niya. Iyagad nila man imbihad turagbus. Kiyaridaan sila sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala hakabuhi. Iwan kiyaridaan sila sin Tuhan na adlaw kana. Uno'y sabab niya? In sabab niya wala nila biyutas. In atay nila pakabayaan sin Tuhan. Wala nila biyutas. In lapal-lapalan nila kabayaan sin Tuhan. Damik kayan wala nila biyutas. In hiwal simpito ang gauta baran nila magtag-ipon pamahasot si mahatinggi Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ingan sinammal nila yan hakikatul iman. Naparagpak nila, naagad nila yung pag-iman, kabayaan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Alladhina hum fi salatihim khashi'un. Insipat sumunod, nagparuntungan sila. Amoy mga sila usog iban babae, hasambahayang nila, nagpapatiko po inatay nila, iagaran sinpito ang gauta baran nila. Simujud na kaminsan, sujud bunal, amo natin iurol niya, sambil siya manay kudde nga dunya. Di niya hundungan, in pagtag-ipon niya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumunay sin sambahayang, makalimahang karumhang kaadlaw, na in sambahayang yan, hugot sin parsugpatan niya iban sin Tuhan niya, apabila himugot, in parsugpatan sin ipon iban tag-ipon, dumayaw yung parsugpatan nila magkahi manusia. Alladhina hum fi salatihim khashi'un. Nagpapatiko po inatay niya patuhan, iyakaran simkatan ginhawabaran niya. Dahil nga sabab yan, habihad tuwing kakahinang niya, ang kanyad tunahinangin bihad turagbus sabab aon hugot niya. Inhugot niya nagtag na hapag-iman. Mga anak ka po, ingkatan pakaradyaan na to, intinggilan, impuunan niya, inhugot niya pagtuhan, amo na yung pag-iman. Ingkatan ibadat na to, asiwi dakula, pardu iban sunnat, inpuunan niya yan, inhugot niya yan, pag-iman sa bunal pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na impagpuasa na to ini, apabila siya timinggil, hahugot pag-iman sa bunal, in pagpuasa niya yan, Gupira lahu ma takaddama min janbi. Ikaampun sindusan niya nakauna. Mga anak ka po,
insambahayang makalimahang karumhang kaadlaw apabila yan di mayaw apabila yan limanu dumayaw sayan iwan lumanu sayan ingkatan pakaradyaan na to. May tayad to. Parsababan sin khusu. Parsababan sin pagpatiko po sinatay marain ang gauta barang. Dahil nga sabab yan, ingkabtangan si mga sahabat, marikato taniyo, amin iamalan nila yung sambahayang, hamasa sin nabi, iyakad nila yung atulan, pagtunay sin wajib, pagtunay sin rukun, pagtunay sin kasarat-saratan, pagtunay sin kasunat-sunnatan, tinagi nila kato taniyo, haliin niyo sa dyan hambukin. Iyakum wa khusu'un nifaq. Halian niyo sa dyan in pagpatiko po munapik. Uy, uno yan. Nagpatiko po imbaran, wala miyaga din atay iwan sinyawalihan. Dahil nga sabab yan, insambahayang niya yadto, nakalamuda sambahayang pawailun lil musallin. Siksaun sin Allahu Ta'ala ay magsasambahayang. May tayan siksaun sin nagsambahayang na. Sahun, sabab di niya raagarun inatulan kabayaan sin Allahu Ta'ala, wala dati maallukin atay niya, wala da nagpatikupin atay niya, wala da iagaran simpito ang gauta baran niya. Mga anak kapong, insambahayang adabun ma'allah. Dumayaw inaddat sintaw nagsasambahayang patuhan. Apabila rimayawin pangaddatan sintao nagsasambahayang yang patuhan, maaddat siya pagkahiniya. Apabila intao maaddat sila magkahi, sakawa bukun siya maaddat patuhan, diaak siya sintuhan di niya hinangun, liang siya sintuhan di niya tangkisan, maaddat siya papagkahiniya, sa way addat niya patuhan, siya na intao sa ngi addat patuhan. Uy, may tayad to. Sin maaddat siya papagkahin niya. Inaddat niya papagkahin niya, di niya kahampitan karayawan. Di da makarihil kaniya karayawan. Sakawa, indayaw pangaddatan niya, maaddat siya patuhan, agarun ng kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala, siya yan hinsarayaw-rayaw addat, mano siya ipon sintuhan patuhan niya, iwan papagkahin niya. Impuasa na to ini mga anak po. Ipagparayaw taniw pangaddatan patuhan, inbunga sindayaw pangaddatan patuhan, magkasila say manusia. Bangsa dyan nagkasila say manusia, masanyang sila. Maita, in ummatini piyaridda sintuhan. Sabda sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, fuddiltu ala syairil umam. Sabda sin junjungan alayhi salatu wassalam, piyawid ako sintuhan, iwan sinummat ko. Unang kawiddaan sinummat niya, iwan sin siya. Yung kawidda niya, yung kahinapusan nabi, yung kahinapusan rasul, siya yung panagnaan pasurun sulga, iwan sinummat niya. Yung kawidda sinummat niya, wajuilat ummati khairul ummah. Piyawidda sintuhanin ummat ini sarayaw-rayaw ring akatan ummat.
Maita, kapag puasa sadya, insa bahayang musunnat Ramadan, insa bahayang musunnat sindu miwan sinadlaw, anugaraan na sintuhan pahala wajib. Inhambuok wajib. Anugaraan na sintuhan pahala kapituan wajib. Wala kiarihil haumat na kauna. Dahil nga sabab yan, ayaw na tulog pa sunim mga karayawan ini. Ada kalari na kita niyo makaabot si Ramadan susungon. Na, balikan taniyo, ingkabtangan si mga sahabat si Rasul sallallahu alaihi wasallam, iyakum, paghali kamu. Sin mangi addat niyo patuhan, marayaw addat niyo papagkahi. Ada kala matali niyo marayaw addat papagkahi, amunad tintaw marayaw, huun marayaw siya tao sa patuhan. Siya na insyangi pangaddatan. Rasul sallallahu alaihi wasallam biyaitaan kita niyo, addabani Rabbi, fa ahsana ta'dibi. Sabda sinjunjungan alaihi salatu wassalam, hino anako sintuhan ko pangaddatan, hantara ko iwan sin siya, hantara ko iwan sin pagkahi ko. Fa ahsana ta'dibi, di mayaw in pangaddatan, hantara ko iwan siya, iwan hantara ko iwan sin pagkahi kumano siya. Bulan Ramadan ini mga anak kapo, hipagpararayaw pangaddatan, sinipon patagipon, bang wala narimayaw in pangaddatan mo harukayang bulan, parayawan nari. Bang wala dimayaw, in pangaddatan mo, hapagkahi mo, simbulan di mabay, parayawan nari. May tayad to, sababing pangaddatan, mahal ka, di nga katan mahal ka. Askalu fi mijanil abdi yawmal qiyamah. Mabugat ing karayawan niya timbangun hadlaw kana. Uno pa yan. Ahsanuhum liddin. Sila yan imarayaw mag-agama. Ay Yahudi wan Nasara, amo na yung sangi-ngi. Amo na yung piyagmulkaan sintuhan. Amo na inliya nat sinallahu subhanahu wa ta'ala. Dahil nga sabab yan, la tasabbahu. Ay kamu simingod kanila. La tasabbahu bil Yahudi wan Nasara. Ay kamu maningod-singod kanila. Sinpakayan nila. Simpanggayo nila. Sinaddat nila. Singkatan pakaradyaan nila. Maita, maaddat sila magkahi, saka way addat nila patuhan. Di nila akaruning kabayaan sinallahu ta'ala. Dahil nga sabab yan, suratul Fatiha, sa pagbasa na to, ghairil maghdub waladhdallin. Yahudi sa niwanan inasara. Kaya ingatan nila yung bunal, kaya ingatan nila yung kasabunalan, di nila akaroon. Dahil nga sabab yan, piyakuyag kita niyo sintuhan na ayat, kad aflahal mu'minun. Na insya bahayang, bang siya rimayaw, di mayaw yung katan kakahinang tanim. Di mayaw yung addat, di mayaw yung palsugpatan, di mayaw yung hinang, wayroon nakapin, di mayaw katanta na sabab sinsya bahayang. Mayta, timinggil siya hapagtuhan sa bundal, timinggil siya panginunggal sa bundal, timinggil siya, himukot siya, rukun iman unong. Mga anak ka po, in sumunod ayat,
Sifat nila, wallazina hum 'anil lagwi mu'ridun. In sifat nila sumunod, diay tadi kato tani wa ayat ini. Lima layo sila ring kabtangan la faidata fi minal batili wallahu. Dahil nga kabtangan, hikapagambulda. Dahil nga kabtangan, way kapusan. Dahil nga kabtangan, di makabak karayawan in nagkabtang iwansin nakarungog. Dahil nga sabab yan, sipat si mga sila nagpupuasa. Wala yarfus, wala yashab, wala yajhal. In sipat si mga bariman usog, bariman babae, halawm sin pagpuasa nila, sindum nagtatagipon patuhan sa bahayang, sinadlaw nagtatangka sila, impangilahan doon kanila yan. Di magdungog si mangi. Di magbisara si mangi. Di nila pagbisarahan in way kapaiddahan. In pagbisarahan nila sadya, makabak pahalain nagbisara, nakabak pahalain di mungog sing kabtangan. Dahil nga sabab yan na masanato ini, napataod taniw alhamdulillah, in tiap-tiap masa, pagpangadji halawman sin Ramadan, doon iwan sinadlaw, ampari kasagalutan, sin kabtangan way kapaiddahan, awla-awla nayari kita niyo hamasa, sa taud-taud pitna haummatin. Wallazina hum 'anil lagwi mu'ridin. Kabtangan pagputing. Siyu-siyuin nagpupuasa. Di niya tinggalan ng pagputing. Di niya tinggalan ng kabtangan mangi. Ada kala way na makapin sin pahala sin puasa niya. Sabda sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, man lam yada kaula jur. Hisiyusin tauri niya tinggalan. Di niya po nimbaran niya rin nga kabtangan mangi, di nga mga kabtangan mangi amo ng pagputing. Wayroon dasan kaya pus kapaiddahan sim pagpuasan niya. Laysa lahu hajatun fi an yada'a ta'amuhu wa syarabu. Wayra kaya pusan niya ri kumahundi minum. Imma kababatal ha pagpuasan niya, lialanggal niya. In bariman uso, giwang bariman babae, hakatan bulan, hakatan adlaw, tiyatangkisan nila, ingkabtangan mangi, hikapagbulak, hantara si manusia, iwan tiyatangkisan nila, ingkabtangan mangi, hantara nila, iwan sintuhan nila. Yung sumunod sifat nila, wallazina hum lidzakati failun. Amoy mga sila naglano simbaran nila, iwan naglano sinalta nila. Malano imbaran nila, malano inalta nila. Kaya din yan kaari. Magsarak ka sila, magnapa ka sila, aula-aulawang mabut na inhang kataunin haul niya mapatut na jakatan niya. May tayad to jakatan niya. Sabab paglano simbaran niya, paglano sinalta niya, paglano sin kuliling niya. Na sinjakat paglano. Na wala na kautuan naglano sin 5 bulan. Pila bulan 5 bay. Paglano na kawama sa ini. Hitiyo-tiyo sin maglano, himataud sin maglano.
May tayad to. Sabab nang dihil mataod patiyo-tiyo. Nagridain Tuhan kanila ruwa. Malano impangatayan sin nang dihil, malano impangatayan sin dihilan. Yan bariman. Ampay bukon bariman, yaas tulanin nang dihil, yaas tulanin dihilan. May tayad to. Long sin dihilan, nagdihil pa sablong na tiyo-tiyo din. Long isab sin nang dihil, kurasani paghihilas kanin. Sa kawain bariman, kiyukuyaran, may ta, tiyanto niya, bukon dahing hatauyad to magdihil ka niya karayawan. Dahing ha Allahu subhanahu wa ta'ala. Wallahu fi aunil abdi, ma kana al-abdu fi auni akhi. In Allahu ta'ala, tumawang haipon niya, sa lugay sinipon niya yaon, tiyatawang niya, in langgong niya, haatulan kabayaan sintuha. Naabulan ini, alhamdulillah, wa syukrulillah, yan nato kaya kitaan, kaya sakupan, mga katay mangurantan niyo, yan ugharaan rijiki sin Allahu subhanahu wa ta'ala, impagmura nila, patay manghud nila, barhajat iwan nasususa. Amuyad to mga anak po, pailun, hihinang nila, imbihad turagbos. Kakuyaran nila immalano sila, hakabuhi, kakuyaran nila immalano sila kamatay, hapaglano kabayaan sin Allahu ta'ala, bukon hapaglano kabayaan sin tao. Bang mawihad tindagbus, wala siya kialawaan. Naita, intaw nagihilas, naglano siya simbaran niya, naglano siya sinalta niya. Dumiwan sinadlaw malaikat dumu'a kaniya. Unin dua asim malaikat kaniya, Allahumma ati mumpikan halafa. O Tuhan namu, dua asim malaikat patuhan harap maun patawyaon. Amin ipon mo nagmura, iakading kabayaan mo. Amin piang dihil niya yad to piagmura niya yad to wanti iiwan lipata. Tak mo yan tuan? Di mo ruwa pa indihilan mo patuhan. Sa indibis dua insyarayaw-rayaw ruwa amin dua kay musim malaikat dum iwan sinadlaw. Hakutika, nagmurakaw, naglano kaw, hakabayaan sinallahu subhanahu wa ta'ala. In sumunod mga tuan, wallazina hum li furujihim hafizun. Amin mga sila usugi ang babae. Iayaran nila, in papaayaran sinallahu ta'ala kanila. Sila rainin nagayad. Hinda siyo yan, bariman usugiwan bariman babae. Unin papaayaran kanila, amin private part nila. Ampay niya hudi ban nasara na yan, kita na to na. Way na ba jusin kud tatak. Way na ba jusin buktun tatak. Way na badyo pantalon tiyatatakan ginhawawaran. Waliyadu billah. In bariman uso, giban bariman babae, papaayaran ginhawawaran. Biyadi ning kagi nila mag-ayad, illa ala ajwajihim. Doon sa jahahi alal kanila. In usog, haasawa niya, in babae, hawanan niya, bitarikin syar'i. Amin laway ring hasara, miya kada atulan sinsara. An nikahun syar'i, ni'mah wa barakah. In pagtiaon, iyaka din syara, ni'mat sa lagu-lagu.
iwan papagbarakatun sinallahu ta'ala. In pagtiaon di magad, akabayaan sintuhan jina mulka iwan bala. Parman sinallahu subhanahu wa ta'ala, wala takrabu jina, innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. La takrabu ay kamu sumuok. Bukunin biyayta ay kamu maghinang, sa ay kamu sumuok. Pamangdahi pajina. Nauno yan. Hapagatod. Dahil nga sabab yan na bulan Ramadan, puasahanim mata ay umatod pamangi. Magpuasain mata, di umatod pamangi. Magpuasain tainga, di dumungog pamangi. Magpuasain simu, di magbisara pamangi. Innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Karena imparakala jina mulka iwan bala. Igun sintuhan imbarakat. Hapangannal mo, hapikilan mo, haalta mo, harijiki mo, haununu katan pakarajaan mo, misan matauduay na barakat. Pahisatan wasa asabila, sangingi na yung katudyuhan mo. Sangingi na yung karuduhanan mo, waliyazu billah. Ampain ni ka, niyakadasara, kabayaan sinallahu ta'ala, papagbarakatun hadunya, papagbarakatun padlaw kana, papag-akarun sila, papaghambukon sila, magtautay anak, magpaupamili, hadarat sinallahu ta'ala, hasulga ni. Illa ala ajwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin. Ghairu undusan nila yan. Makuyag kanila papagbarakatun sinallahu ta'ala yung paghula-hula nila. Naaturan yung paghula-hula sin Yahudi wan Nasara. Biya dagbus hayo. Biya manok. Bang makalupad na, hiwugit na sin ina, hiwugit na sin ama. In Muslimin, masinilara, iya ka ding kabayaan sin Allahu subhanahu wa ta'ala. Family nilara. Anak apo nilara. Suring sing nilara. Suway nilara, akarun ing kabayaan sin Allahu subhanahu wa ta'ala. In sumunod sifat, walladzina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. In sila yan. In janji, itunay nila. In amanat, damik yan. Hamasa na ito ini. Lalupasin waktu. Bangibutangin waktu long nalisag ang buhok, madtukitan yung nalisag upat. Laog hilaw-hilawan. Mga anak ka po. Mahal ka in waktu, umultan in waktu. Ang pahaw po din waktu na to. Dahil nga sa babiyad to, pagkahaw po din waktu na to, pabiglaon kita ni uri sintuan ha bulan Ramadan. Dahil nga mga kabigla ka ito taniyo. Bang natuya ka din kabayaan sintuan ha bulan Ramadan. Aon din nga mga angkarom ha bulan Ramadan. Ibuhan tahun inibadat. Sabi dagbus di halgaan si mga tao. Inang halga da. Amura imbar iman usugi bambar iman babae sabab pada fi kulli khairin. Kataan marayaw asiwi iwan dakula. Di sila magkalugi paruntungan sadya. May tayad to kabalikan taniw sababin hugot niya. Timagna daing ha sarayaw-rayaw pag-iman, sarayaw-rayaw panuhin. Na in amanat
tiyunay nila. Apabila di na magtunay sinamanat, alamat sing kiamat. Alamat sing kahalubiluhan. Nahalubilo na sa ini. Di na mangandulin ama ha anak. Aun na ama magkabtangan, mga anak ko yan lang na di kapangandulan. Aun na anak, di mangandul hamaas. Apabila ri magpangandul, beta sin na, biya sin na kiamat, main natin niya, halubilo na yung manusia, sabab mag-akal na, magtipo na. Imbar iman, di siya maghayanat, itunay niya sa dyan, raun, diadjakahan niya, unin pagjakan niya, aun waktu, aun time. In sumunod sipat nila, walladhina hum ala salawatihim yuhafizun. Panagnaan sa bahayan. Piyag hinapusan sinsipat nila sa bahayan. Piya palihala nila, iaayaran nila in sa bahayan. Di nila pahil-pahilunin sa bahayang, pahil-pahilun nila ng kataan sa isang bahayang di. Maita. Pagbak sinipon ibantagipon. Allah subhanahu wa ta'ala nagbaita sin waktu. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Mahal ga ha mga bariman usug ibang bariman babae. In mag-alup, in ipon, ibantagipon. Dahil nga sabab yan, ni siyusin tao, hiyalgaan na yung sambahayang mahal ga siya patuhan. Siyusin tao, iayaran niya yung sambahayang, ayaran siya sintuhan. Siyusin tao, tiyunay niya yung sambahayang, kalasahan siya sin Allah subhanahu wa ta'ala. In siya yan, Habibullah. Kalasahan sin Tuhan. In siya yan, waliyullah. Tatabangun sin Tuhan. In siya yan, Khalilullah. Kanungnungan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Na hisiyusin tao. Di niya ayaran, di niya palihalaw ng sambahayang. Suknaan siya sa sambahayang. Mga anak ka po, halian na ito yung sukna sa sambahayang. Ay sumuk na yung sambahayang ho. May ta niya rin ayaran sin amuyad itong in parsugpatan niya sa hukot-hukot, hantara na iwan sintuhan niya. Na amin sipat na sabot yan to. Parman sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ulaika humul warisun. Sila yanin makawaris. Sila yanin tagdapo. Sila yanin katukbalan karihilan sinuno. Allazina yarisunal firdausahum piha khalidun. Sulga jannatul firdaus. Umbul hambuuk sulga. Innal ladzina amanu wa amilus salihat kanat lahum jannatul firdausi nuzula. In mga sila. Piyakay nila in sipat na sabot tayad to. Habay ta sintuhan hayat. Piyalihala nila. Palihalaun sila sinallahu subhanahu wa ta'ala impamalihala kanila sila in tagdapo sila in magbaya-baya sinsulga yanugara kanila kawarisan nila insulga jannatul firdaus khalidina fiha abada.
Firman sinallahu subhanahu wa ta'ala, hum fiha khalidun. Pagkakalon sila sintuhan, halawang kapuyaran. Na mga anak ka po, haupo din waktu na to di adunya. Ano garan kita niyo sintuhan na waktu taniyo ini sa taud-taud nikmat. Ayaw na to lupasun. Na, tub-tub na rin ito na yan. Mas sakitan ni wasihat. Wasihat, kato taniyo si mga nakauna nagibadat din kato taniyo. Amin wala sila imibog sindunya. Amin pia ibog sintao. Sa imibog sila sindunya, simpa ibog sintuhan. Bidda sa yan. Ay kau imibog sindunya, hapag paibog sintao. Kaibugiin dunya, hapag paibog sintuhan. Maita, asupaya, magsaliin dua. Supaya, inja sa diwan niya walihan, magsali. In kakunahan sinja sa diyaun, in kakunahan sinya walihan yaun. Nawang dunya sadya pagpaibog sintao, jasad mo sadya, wala dunin niya walihan mo. Biadahan, nagpuasa rin makadakabayan sintuhan, nagpuasa sa dyan jasad niya, di siya kumaon, di siya minum, wala da nagpuasa, inya walihan niya, iwan sinatay niya. Kimi kita da simmangi, nagdurungog da simmangi, nagbibisara da simmangi, ginis babarapan na, in makabatal ha puasa niya, sabab di niya akaruning kabayaan sintuhan. Na, wasaya muhimmah, wasihat, kakukunahan na tutuun. Kunin wasihat yan. Nasrun, pardaugan, watuhjimu syayatin. Iwanin syaitan, di na makaatukay mo. In pila bulan, di ka makaatwa syaitan. Nakawain napsu mo, nakawain syahwat mo, nakawain akal mo. Di bulan Ramadan ini, di na siya makaatukay mo. Sabab sintatabangan sintuhan. Di na makawain napsu mo, di na makawain syahwat mo, di na makawain akal mo, iagad mo na yung kabayaan sintuhan. Uno yan tuan, la tatruk jikrullah. Ay mo tuod kalupahi impagjikir patuhan, impagtumtung patuhan. Lupahan na impagtumtum mo patao. Sakawa, pahuko tayong pagtumtum mo patuhan. Uno yan tuan. Firman sinallahu subhanahu wa ta'ala. Ya ayyuhallazina aman. Uzkurullaha jikran kasira. Wala dihilan halga sinta unayatin nang dihil halga da bariman usugi bang bariman babay sa partawakan wajib. Mga kamu bariman usugi bang bariman babay patauran niyo impagjikir niyo patuha. Apabila napataud niyo pagjikir niyo patuhan, Tuhanin nagdaakan niyo. Ano garaan kamurayaw dunya iwan adlaw akhir. Bang mo mapatao, din pagtumtum mo patao, impatuhan di, aw ni karihil kay mo sintiumtum mo sa tiyo-tiyo da. Bangway na kaniya, sukutun pa kayo mo. Ayan tuhan. Na habulan ini patauran na pagkakawala da nakapataod sin lima bay
napataod mo nilay mabay, patsungan na pataurin bihaw. Uzkurullaha jikran kasira. Wala jikrullahi akbar. Bangin pagjikir mo patuhan siwi-siwi, indeng hatuhan mo kay mo sa lagu-lagu. Bangin tumtum mo patuhan tiyo-tiyo, intumtum sintuhan kay mo mataod. Nabiyadiin nawang mo na pataod, sa taod-taod, intumtum sintuhan kay mo. Aula-aula na yari kita ni bulan Ramadan, mga anak ko. Dahil nga mga patauron na to, pagjikir patuhan, La ilaha illallah. Sabdasin Rasul sallallahu alaihi wasallam, Afdalu ma qultu, wan nabiyuna qabli, La ilaha illallah. Amad timpya baita sin Rasul. Siya iban sin nakauna kaniya, yanin haulihan, ini papataud sin Tuhan ipalapal kanila iban simyagad kanila, La ilaha illallah. Ay nako mag-sound system, ay nako magkatantanyad to. Antara mo iwan si Tuhan. In sumunod, patauron mo pagjikir pa Tuhan, pagbasa sing Quran. Aula-aula habulan ini. Wala muna ng pataud habulan 5 bay patauran na rin. Nalaw mo, yung problema ko, hindi ako makabasa. Na halulay ang problema. Bukon halulayon mo yung problema, ganapan mo problema. Biya din kagyan, dungog na kausin nagbasa. Yung pagdungog mo, rihilanda sin Tuhan pahala. Kana sukuton ka, may ka wala miyasa. May ka imingat nagbasa. Siningkatan, ingat mo biasa. Hakuti ka sin Quran, may ta mo la ingat biasa. Naan pa kauri manul tuhulan tuun, malugi. Na pagkakauri may ingat masa, dungog na kausin, may ingat magbasa. Yan to mga tuhanin sumunod. Inikarwa, wasiat ka to tanyo si mga sila na kauna. La tatruku syukru walhamd. Ay niyo tinggalin pagsyukur patuhan iwan pamuji. Asyukru lillah. Bang kamu nagsyukur pa Allah Ta'ala, farman niya, wala in syakartum, laajidannakum. Bang kamu nagsyukur haniyat, nagsyukur halapal, nagsyukur hahinang, ganapan sin Tuhan kanin. Nabang di niya ti pagsyukur, pakayon ni pagmaksiat, pakayon ni pagkupur, Parman sin Tuhan, inna azabi lasyadid. Kaya takamahan na mo kamusik sa adlaw kana wala. Di papalupay pagsyukur. Tudyo pa Tuhan. Bang kau maingat magsyukur pa Tuhan, maingat kau magsyukur pa tao. Bang kau maingat magsyukur pa tao, damikyan mo maingat kau magsyukur pa Tuhan. Nasa kali magsyukur sa kau pa tao, ikaw isang magsyukur pa Tuhan. Pataura in lapal mo, alhamdulillah. In lapal alhamdulillah. Kakuyagan sin Tuhan.
panagna na suratul Fatiha. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Inkatan puji-pujihan. Intupun pujihun Tuhan dah. Dahil nga sabab yan, di kita niyo manjari magpuji baran na to. Inagi na to, inakuin hikuan. Allahu Ta'ala mapatut pujihu. Nah, ini katu papataud katu taniu. Aula-aula haruma ni bani adlawan sin Ramadan na yari kita ni wiyaun. La tatrukul istighfari wat taubah. Ayaw ni utud puha-puaha tinggalan in pag-istighfar. Astaghfirullahal azim wa atubu ilay. Bang di na makabot man tumitanda kuman astaghfirullah. Ipapataw diyadto. Sabab lapal kakuyaran sin Tuhan haipun niya liapal niya. Wa atubu ilay iwano Tuhan ko. Jumanji ako kay muri ko na isa ba ninahinang ko pa man. Wa man lam yatub fa ulaika humudh zalimun. Paman sinallahu ta'ala isiu sindi mangayu kampunan, di mangayu kamaapan. Di jumanji, pallahu subhanahu wa ta'ala, naglaog singgin hawabaran. Himay tayad to. Yaon siya tiyatag sintuhan, ya kau ipon ko, nakahinang kau simangi, ay mubog to ay rahmat ko kayo mo. La taknatu min rahmatillah. Iyag pa siya sintuhan, baldusa na siya. Kaitan siya pag-ibadat sa Jakaw, pangayo sa Jakaw kaampunan day ni. Kiugan kau sin pagmaksiat mo, kiugan kau sin katantan to. Pindahan na yung kuyag mo, kuyag na kau magsukur patuhan, kuyag na kau magjikir patuhan, kuyag na kau magtag-ipon patuhan, kuyag na kau magpuasa, hakabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Bang mabihad tindagbut na mga tuan. Paanta Habibullah. Ini kau kalasahan kau sintuhan. Ay mo kalupahiwang kau kalasahan na sintuhan. Makadingkatan pia panjari halangit. Iwan sinyari hakumi. Lumasakay mo. Aum pamakalagu karayawan dinghalan. Ampain lasa sinta upataw nakita na tuda. Barangay level din kaywanan. Kaywanan, huwag misamyabon. Adapun iniagad mo yung kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Bukon damisan mahunit. Wala kau misan pihunitan sin Tuhan. Biyabaitaan kau. Di ta kau pahunitan bang sadya akarun ming kabayaan. Kusaan kan kiaunitan, di mo akarun ng kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Na, inkay na pusan, mataod sa dito na sadyak. Pasratud du'a. Pataura impangayo mo suhud patuhan, pabaran mo, paahli mo, paalta mo, pakatan, pakaradyaan mo, ay nakaw mga mangdurwa, doa nakaw simbaran mo. May taiyad to sa babindua. Hikalano sinakal, hikalano sing kabuhi, hikalano sing kamatay, hikalano sing pagibadat, may ta. Imalup kau patuhan mo, hahajatun mo. Simungi kau patuhan mo, bukon patao, harap mo patuhan mo. Uduuni astajib lakum. Pangayo kamo, tay maun ko pa man sintuhan. Natubtob na rin to, signalan na ako si magbabangin eh. Murah-murahan,
bangmayan kita niyo makalamod nga mga sila anugharaan sinallahu ta'ala sa rayaw-rayaw pag-ibadat sa bulan Ramadan. Nas'alallah subhanahu wa ta'ala at-tawfiq was-sadad wa an yaj'alana hudatan muhtadin wa an yaj'alana minal faizin wal maqbulin fid dunya wal akhirah. Wa sallallahu ala khairi khalqika nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.